Radhani bisa tamu kethalai maya Ini ani hilai mani abo saboni agi joto tongbai mani porok dofani abo hinka abo sini borok bakuri sore jagoda borok kui sangiri khabai Himati himbai yakuruwai baksa atugui tongka apuru basai borong saka borong manja kote bosi tongko lama kolong ma hinai maya sa mana ni nangai maya ke singkhati gai nai agi ya phango tongnai rak o hani besara thandak nani taku bukura phai besikang tolo Kang kolo dangai ma dangai pa dangai thang ma ni hawo dangai ma dangai pa dangai thang ma ni hawo ek surasi radani bisa tamang kethalai maya Nini ani hulai mani abo saboni agi joto tongbai mani borok dofani abo hinka abo sini kono nainani borok pakuri sore jagoda borok kui sangiri khawi himati himbui yakuruwai baksa atsugui tongka apuru basai borok no saka borok manja kote bosi tongko lama kolong ma hinai